kvöldi, ágæta fólk. Ef það ykkur þarna út í kosmosinu að horfa á okkur í kvöld. Klukkan að vera 6. Við erum að fara í millireiðið karla og kvenna Íslandsmeistarana 2026. Fyrr, sami dökkurinn hérna með á línni og hann styrði upp. Það ætla að vera, við vorum að segja eitthvað frá ykkur skemmtilega í kvöld. Þetta er 8:30 hérna, dröfum þetta niður hérna á einu stað. Stutt í upphitun fara að byrja. Sem fyrr þá verðum við að draga niður hljóðið út af tónlist. Við erum með 12 konur, þær spila á brautum 9 til 14. 16 kallar sem spila á 15 til 22. Við verðum með 2 streym í gangi en sem fór á brautum 11 til 14 hjá konunum og svo 19 til 22 hjá körlunum. Nú er upphitunin að fara í gang. Ég kem inn þegar að það er til að slökkva tónlistinni.
Jæja þá upphitun lokið á báðum streymunum og þetta eru svo tvö mót sem eru í gangi núna, það er þess að milliriðill karla og milliriðill kvenna. Svo kom inn á áðan þá eru konurnar að spila breytu 9-14 og streymi frá 11-14 og kallarnir eru síðan þá frá 15-22 og streymi á 19-22. Það sem við erum að fara að horfa núna í kvöld eru 8 leikir í viðbót. Skorið fylgir með úr forkeppninni og eftir þessa 8 leiki í kvöld þá verður ljóst hvaða 8 keilarar og hvorum flokki fara í undanúrslitin sem byrjar klukkan 5 á morgun og verða hérna sjálfsögðu í streyminum. Skorið heldur áfram að fylgja alla leiðina upp í úrslitakeppnina sem verður annað kvöld klukkan 7 í beinni útsendingu á RÚV 2. Þannig að nú erum að gera fyrir ykkur sem er að horfa á þetta og er í keilu að deila því með okkur inn á Facebookinni hjá okkur og Instagram og öllu saman að þið ætla að horfa á þetta á RÚV á morgun. Hvað það kíkjum þá aðeins hérna í setupi hjá okkur í kvöld og byrja kvennamegin fyrir streymi 11-14. Það sem byrja fyrir utan streymi og breytum 9-10 Guðni Tómas og Guðbjörg Harpa og Særa Særla og Lindar Hrönn. Inn í streyminu hérna á breytnetlu Sigríður Klemensdóttir og Steinunn Inga Guðmundsdóttir á 11, Haldís Pála Jónasdóttir og Nanna Hólm Davíðs á 12 og á 13 eru Marika Lörráð og Bára Ágústsdóttir og svo Klara Steinunn Guðmundsdóttir og Bára Líf Gunnarsdóttir. Ólafía ríkjandi meistari. Svo hvort að hún nái að koma sér aftur í úrslitin. Við skoðum svo stöðuna, Linda var í efsta sæti eftir forkeppnina en Ólafía kláraði eftir. Núna við einhverjum samt 75 pinnum á þeim. Þannig að þetta spila alveg feikiveg. Það er það, við skoðum karlamegin. Þeir sem eru fyrir utan streymið á breytum 15 eru Róbert Dan og Tómas Freyr, 16 er Ásgeir Tristan Máni, á 17 eru Hilmir Góli og Mikael Aron, á 18 parast þeir aftur saman Stefán Klasen og Adam Geir Baldursson. Adam Geir átt að líka frábæra sériu hérna morgun. Komum inn í streymið á 19 og uppúr, á braut 19 eru Magnús Sigurðarson Guðmundsson á Skaganum og Hafþór Harðarson. Á 20 eru Þorgeir Lárus Davíðsson og Eva Húlbúrum. 21 er Matthías Leifur Sigurðsson og Arnar Káinn. 22 eru það Gunnar Þór Ásgeirsson og Hlynur Örn. Og Gunnar sigraði forkeppnina í morgun. Hér inn á YouTube-brásinni þá lentum við í viðtal bæði við Gunnar í dag og svo Lindu í gær. Það er einhvern áhuga á hlusta hvað þau sögðu hérna svona sitt teikinn á hörgjörna, hvað var að gerast og hvernig þetta gekk hérna upp í keilu núna er bara töluverð fullt af fólki að fylgjast með sem sjálfsögðu gaman en það er alveg pláss fyrir fleiri ef þú vilt koma og kíkja á okkur. Það verður pínu stemming hérna kvennamegin af því að hérna
Við hefðum átt að reyna að vera breytum 7 og upp úr, það hefði verið 16 konur, það hefði verið fullmannar. En þessum voru ekki nógu margar í forkerfinu, það voru bara 12 sem fara áfram. Þannig að breytir 7 og 8 í almennu útleigu og því miður þurfa þær að spila ofan í þessu. Þetta er orðin langþreytt sagan hérna með Svaðastöðu. Við getum ekki verið sjálfdurinn að borga hand og fótleik. Við erum með það sem við þurfum. Það er svo sem ekki getur Keilullan að sakast, það er bara business af þeim að reka þetta svona. Þetta er áskorun á borgaryfirvöld að standa við stóru árum og hjálpa okkur. Við erum nú svo sem alveg mikið við styrk hérna upp undir, en þeim peningar betur varið í eigin aðstöðu. Líka ranta meir það í dag, það er nú sagt. Hólfvillig skori hérna hjá konunum. Enginn að taka til þínu með ég kannski. Djók. Löga það snöggast. Hérna. Því ég ætla að fara að segja að Ólífa Klara er hérna byrjar á 3 hullum í röð. Páir byrjar líka sömuleiðis Sveppi á 3 í röð. Og aðrir eru bara svona hér og þar. Komin á eitti þegar staðan kemur í hús. Það verða sennilega 2 stöðupóstar, það er annars vegar fyrir konurnar og hins vegar fyrir kallana. Og staðan sem eftir hvernig kemur inn í upprunalegu stöðupóstum sem kemur inn.
Mannsinn í streymi hérna hjá konunum. Það eru að klára hérna á 9 og 10. Þannig að núna byrja flutningarnar á milli. Linda er ennþá öst 18.26. Oliva Klara er í öðru sæti 17.58. Marika er í þriðja með 16.96. Hafdís Pála fjórða sæti 16.81. Guðni Gunnars í 5. sæti 16.34. Guðberg Harpar í 7. sæti með númer upp 15.84. 7. er Nanna Hólm 15.67. 8. er Steinunn Inga Guðmunds 15.49. Meira kemur ekki alveg á skjáin hérna hjá okkur hérna uppi höll. Þannig að nú er bara yngraðins eftir hérna stöðin inn á Húsvog. Það kemur inn eitt smá bara og komum aftur inn.
Við komum hérna aðeins bara inn í kvennastreymið af því að einhver smá bið á tölunum hjá köllunum en tölum hérna inn í kvennastreymið. Linda Hrönn í efsta sæti og Ólafía Klara í öðru. Marika þriðja, Hafdís Pála fjórða, Guðný fimmta, Guðbjörg Kaspar sjötta, Nanna Hólm sjöunda og Steinunn Inga áttunda. Og síðan Klemur í níunda, 19 pinnum frá köttunum sem þá sérst 8. seti. Særa Serla í 10. Hún 41 pinna frá. Og nöfnurnar og önnur mæðgur Bára Líf í 11. sæti, 54 pinnum frá og Bára Ágústsdóttir í 12. 84 pinnum frá. Ok, já, Linda og Guðbjörg Kaspar spiluðu 2.15 áðan, Ólafía 2.22 en Marika 2.33. Þessi leikur bara komin ágætlega af stað. Sýnist mér að fara inn í rammina 7 svona heilt yfir. Steinunn Inga með hérna Feiki í fyrsta og svo 4 hrollur. Það fær sem Glennu núna. Við bara komum inn á eftir hérna, hvernig meginn, það gott.
En ég ekki mikið fyrir hana landsheld. Ákaffi og ekkert. Já. Svo mikið valur. Já. Í grænu og já, en það er ekki neitt. Það er bara svo. Ég er ekki svona pínu. Það koma hérna aðeins inn í kvennastreymið og rétt að segja fyrir stöðuna Kallamegin. Eftir fyrsta reikinn þá Henning Óli, hann fór upp í fyrsta sæti, spilaði 2.46. Gunnar Þór í öðru sæti, Hafþór Harðar í þriðja, Mikael Aron í fjórða, Adam Geir í fimmta sætinu. Evan fór upp í sjötta sæti, Matthías Leó í sjöunda sætinu, Stefán Klasen í áttunda. Matthías Leó 63 pinnum fyrir ofan áttunda sætið. Níunda sætinu Adam Pavel, hann 6 pinnum frá. Tíundi Hlynur Örn, 11. Tómas Freyr, 12. Róbert Dahl, 13. Magnús Sigurjón, 14. Ásgeir Karl, 15. Tristan Máni og 16. Þorgils. Niður í 13. sætið, sérst fyrir meðan strik, að muna 40 pinnum. Þannig að það ýmislegt sem getur gerst þarna megin í kvöld. Konurnar að klára leik 2, þannig að við lefum þannig að klára færsla og fá stöðun inn. Kem þá inn aftur.
Hjallastreyminu þá erum við að bíða eftir að klári á brautum 15-16. Konundar eru komnar yfir í leik 3, við byrjaði þar. Að sjá. Kíkjum inn í Hjallastreymið eftir smá þegar staðan er komin inn. Kvennamegin skoðum aðeins hvort að það sé komið eitthvað hérna á það er ekki komið, það hefur verið að vinja fyrsta skorið kvennamegin. Stundum að vera ennþá í fyrst á steinum Bolívía, öðru Marga í þriðja, það er óbreytt staða þar. Staðan komin inn, skoðum þetta þá. Linda er ennþá í fyrsta sætinu og Ólífa Klara öðru, Marga í þriðja, Árdís í fjórða, Guðný Jónas í fimmta, Guðbjörg Harpa í sjötta, Steinunn Inga er sjöunda, Nanna Hólm áttunda, Sigríður Klemm er níunda, 44 pinnum frá og hérna það er ekkert að svo sem að sækja þessu leik á þetta. Særa Sörla er í 10. Bára Líf 11. Bára Ágúst í 12. Þetta er að hérna skilja svo svolítið frá þessu hópu sýnist mér þó að sé alltaf á að fyrir í boði. Ef einhver hekkur í gang og annar dettur úr gír. Sjötta niður í strikið, það er ekki nema 10 pinnar. En níunda upp í strikið eru 44 pinnar sem vantar. Þannig það er svona byrjun bons. Já, komum við bara á eftir þegar eitthvað er merkilegt að gerast þarna minn.
frosið mynd hjá stelpunum, þannig að við þurfum eitthvað aðeins að kíkja á þá myndavél, afsakið þetta. Þurfum að endurreisa myndavélina, þannig að hún dettur út hér í smá stund. Og on aftur. Sjáum hvort að hún verði í einhverju stuði hérna að koma inn. Gefum þessu smá stund. Þess að geta að fylgjast með hérna hvað er að gerast í myndavélinni. Hún er frosin vélin. Þannig við bara verðum að taka hann úr og hard reset hana. Tackar. Eins gott ekki pils heima, já. Það er að líta upp undir hjá mér, strákurnar hérna á brautinni. Þau eru hérna í streyminu. Þannig að koma þessari vél í gang. Svo myndin er alveg að fara að koma á, held ég. Sjáum hvort hún kom ekki hérna inn. Í staðan fyrir að við sem bara horfa eitthvað GoPro-merki. Jú, þarna kemur þetta. Stelpurnar eru sérst að fara að byrja núna í leik 4. Þarna kemur skorið inn og sjáum hvað hérna staðan segir okkur eftir þegar hún kemur inn á netið.
Verður þá staðan komin hérna upp hjá konunum. Rennum hratt yfir hérna yfir stöðuna. Linda er ennþá í fyrsta sæti. Nei, það vantar hérna. Þetta er gömulstaða. Það er þessi mynd sem ég ætla að skoða. Jú, Linda er inn í fyrsta. Ólína Klara í öðru, Marika í þriðja, Hafdís í fjórða, Guðný í fimmta. Steinunn Inga er í sjötta, Nanna í sjöunda og Guðbjörg Harpa í áttunda. Sigríður Klem er í níunda, 50 Binna Brá, svo Særa Sörla og Bára Ágústsdóttir eru 80-88 Binna Brá, svo Bára Líf í næsta sætinu. Straumið er komið inn, þá er náttúrulega fór kallastraumið, þannig að ég þarf að fara að kíkja það.
aftur er farið að flippa streymið hérna yfir, þannig við verðum að skoða þetta. Stafar af því að vélarnar eru bara orðnar og heitar. Aftur, vélinn endar í einhverju endaræsingu, þannig að við erum bara yngreittir að sjá hann koma inn. Gallastreymi er í lagi eins og er. Fylgist aðeins með hvað gerist þar.
Loksins kom hérna þetta streymi inn, þetta er bara of notkun líka við á græjunum. Nei. Svo fara að kíkja hérna á skorið eftir augnablik og kemur í stöðuna.
borgar sig vist eða ekki að koma með einhverja stöðu hérna kvenna megin eftir leik 4, þetta er hálfnað. Sjálfu sér lítil breyting á nema hvað að Sigurður Klem aðeins að saxa á rauðlínuna og kannski má líka segja bara að hérna segja slaka á en já, það er hægt að segja þetta gott með því sem er þegar einhver stað er þetta náttúrulega 8 leiki sem að þenni kvöld sem er á það úrslitum hvað það Linda Hrönn er ennþá í fyrsta setinu, var ekki komið upp í annað seti, hendi 2.46 á það. Olivia Clara var í smá brasi hérna á 13.14, hún er í þriðja setinu. Hafdís Pála í 4., Guðný í 5., Steinunn Inga í 7., Guðbjörg Harpa í 7. og Nanna Hólm er í 8. Og Sigurður Klem er sérst í 9. en nú munar ekki með 7 pinnum. Særós Erla er í 10. munar 21 pinna. Bára Ágústsdóttir er í 11. og munar 35 pinnum. Og Bára Líf hefur bara ekkert náð svo strik í þessum fyrstu 4. Hún er í næsta setinu og munar 88 pinnum. Að sjá, frá 5. sæti niður í striki eru 77 pinnar. Þannig að það verður held ég ekkert ljóst fyrir en bara í 7. og 8. leik, 8. leik verður hérna hverjar fara áfram þarna inn.
Secondo class, first class? Kommer ta fram. 16 kommer ta fram. 5
Það eru komnar tölur fyrir leik 5 hjá konunum. Það eru fyrir leik 6. Hér í þessu streymi þá á skorkerfi þess að hreintök að vera rétt. Það eru smá vandræðum hinum megin. Óbreytt staða í topp 3, Linda, Marika og Olivia. Hafdís Pála, Guðný, Guðbjörg Harpa. Steinunn Inga eru 7. Nú er hann breyting hérna í topp 8. Þegar Særós Erla, hún er komin inn í 8. sætið. 13 pinnum á eftir er Nanna Hólm í 9. og 10. sætið er Sigurður Krem, 23 pinnum frá. Bára Ágúst er 37 frá og Bára Líf er 59 frá. En Bára hendi að hæsta leikin í leik 5, hún hendi 200 þær. Það er svo sem ýmislegt hægt. Segjum það ekki. Það sem er í streyminu núna eru Guðný og Guðbjörg Harpa, Ólífía Klara og Bára, Sigríður Krem og Steinunn Inga og þá Særós og Linda. Sjá hvernig skorið verður þessum, hvort það heldur áfram að svona aðeins að fara niður eða hvað. Það var mikið nummer 2, 200 leikir í 4. Það er einn í 3., einn í öðrum, 4 í 1. Við sjáum hvað setur í þessu komin á eftir.
Þá er leikur 6 kominn í hús hjá konunum og ok, förum aðeins yfir stöðuna. Þar er Linda ennþá í efsta sæti og Ólífa Klara komin upp í annað sæti aftur. Og látum okkur sjá, maður er svo þreyttur að lesa allar þessar tölur. Þetta er Marika, hún er í 3. sætinu og Hafdís Pála komin upp í 4., Guðný í 5., Guðný Gunnars Guðbjörg Harpa er í 6., Særa Særl er í 7. og Steinunn Inga Guðmunds er í 8. Og nú er ein dama mætt á svæðið og komin upp í 9. sæti, hún heitir Bára Líf og hana vantar núna 34 pinna upp yfir strikið, hún spila þessar 2.24 í leik 6 og 205, 2.24 núna og 10. sæti Sigríður Klem, 11. er Nanna Hólm og 12. er þá Bára Ágústsdóttir. Látum okkur sjá hvað er að gerast hérna. Allt að gerast og ekki neitt líka. Komum inn á eftir þegar það er eitthvað að breyta meira.
komið að einhverju tölum hjá okkur og hér pínu ponsu breyting sem þannig að Olivia Clara komin í fyrsta sætið 2826. Hún hérna 14 pinnum undan Linda Hrönn sem öðru sæti. Marga skammt undan, eins og Linda átti frekar slaka leik í 7. þannig að það breytir stöðuna þarna eins svona þjappari svo. En í 4. sæti Hafdís Pála, hún með hérna 2735. Þetta alveg 61 pinni fyrir síðasta leik. Topp 3, ekki að það skipta öllum. Það bara aðalega verið topp 8. Síðan Særós Erla, hún búin að gera góðan svona seinniluta. Hún komin upp í 5. sætinu. Guðbjörg Harpa líka ágætis sigling, hún 7. Steinlingar í 7. Guðni Gunnars í 8. sæti. Og Bára Líf ennþá í 9. sæti. Nú munar ekki nema 3 pinnum hjá henni til að komast til. Þannig að það getur verið svolítið spennandi. Nú síðasta leikurinn. Þannig að Guðni hún með 2565, 2562 hjá Báru. Síðan Sigríður Klem, hún 33 pinnum frá þessu, hún í 10. sæti. Bára Ágústsdóttir í 11. núna og Nanna Hólm í 12. Það að byrja síðasta leikinn og það taka hérna smá rödd, það þetta spennandi, hvað segi ég? Guðni og Bára Líf, það svona hvernig það lítur út. Ekkert rosa mikið að marka þetta, bara annar rammi. Guðni með fellu og opið. Bára Líf byrjar á fellu, við að fara í annar ramma. Hún hérna á 9:10. Fyrir utan streymið. Það svo þéttur í vasan en 9. Þannig að leyfum aðeins að fara inn í síðasta leikinn og þá komum við og tekum á stöðinni.
Förum aðeins hérna inn í kvennastreymið af því að þær eru langt komnar í að klára þetta. Inn í kvennaseri 2667. 2667 sagði ég. Og hérna fyrir neðan báreikurinn 2710. Hún bara fella, nýja byggja, fella, nýja byggja, fella. Steinuninga sem að fara í 9. ramma, hún í 2716. Eina fellu en kostastöðuna 2 bara kostastöðuna og bara hörkufella. Hörkufella hjá hann. 40 komin í. Sigaklemur 2680 þannig að Olían Klara 2981. Það er gott að konurnar byrja á undan, þannig að þá geta garðarnir bara klárað áður en þeirra útsendingu verður. Það er rifið niður, við erum að tala við streymið sko. Við verðum við það líka. Við verðum við það líka. Sjá, þetta er alveg mæði spennandi hérna í blálokinn. Það er að duga að drepast þegar við segja. Það er að stilla upp hérna á 12, það stoppar allt saman eitthvað. Skoðum aðeins hvað er að gerast. Á 13 og 14 eru þær að fara í 8. ramma. Það er eitthvað að sjá hérna með þumal hérna í kúlunni. Það er meistari Jón Ingi sem er komin í læknastörfin og er að reyna kúlan fyrir hana Hafdísabólu. Hún er 2825 árunum fyrir hennan. Guðbjörg Karpar í 2737. Guðni fer upp núna 8. rammi með opið 7. Og beint á trínið og heppina bara 7 stendur eftir en ekki 7-10. Svo maður hvað er að gerast þarna niðra þegar það var klára. Við erum að fara í tekur 4 í lokinn, 205 leikur 3031. Steinunn Inga endar í 2761, opna 10. ramma. Bára er að vinna á 3 fellum, við erum að fara núna í 10.
Laugardalsveginn. Já, hringsnýrist þarna í kringum völlinn og taka niður, þannig að hún er komin 4 fellir í röð. Þannig að hún er að fara í 2800. Heldur betur að spila sér mús round-robin á morgun. Marika 2999 bara, takk. Linda er að fara í 10. er með 9 feikju í 9. 2971. Guðni feikti í 8. Svart 9 feika. Aðeins sökið. Bára kast 2 í 10. 4 fellir hjá henni. Bara að sækja pinnana. Já, bara beint í vasan og allt niður. 5 í röð. Klárum þetta hérna hjá henni. Síðasta kastið. Það fara í 2.38. Sem hún gerir. Beint í vasan 2.38. 2800 slétt. Þetta heitir að spila sig inn í úrslit. Guðni fyrir Breiðholtið í 9. ramma og fær 9-10 stendur eftir. Guðni missir 10, þannig að hún er að fara út klálega. Það eru 130 í 9. Nú er það bara eftir hérna á 13 og 14. Ég sé þig á morgun. Ég er búin að díla við yfirmanninn. Það var að fara í 10. hérna á 13-14. Sjáum að hvað það gerir.
minni eitt augnablik þegar það er alveg klára. Ég ætla að undirbúa smá. Hafdís Pála er að fara í 2880 cirka bát. Guðbjörg Harpa er að fara í 2800. Nanna er að fara í 2680 cirka bát. Guðni Gunnars endar í 2713 og hérna sjáum hvað Guðbjörg Harpa gerir. Það er nefnilega að færa mig hérna yfir á skortölvuna og setjast á öxlina á Halldóri sem er að skrá skorið svo við getum sagt bara í beinni hvernig þetta fer. Bara stemming. Þá bara sjá það þegar ég er búin að exporta og er að fara að setja það hérna. Látum okkur sjá. En síðasti leikurinn. Þá er það hundur. Nanna feikir, áttafeikja, er að fara í 170 leikja á 2680 pluss. Guðbjörg Harpa feikir líka, áttafeikja, er að fara í 150 leik bara. Og síðasti kasti á Nönnu, 171 leikur. Guðbjörg Harpa smellur honum í vasann og fylla, 158. Þá ætla ég að kíkja til hennar Halldóru og sjá hvað gerist. Einhverja maður hérna í streyminu eftir að fá tölurnar. Það er alveg að fara að koma. Allt að fara að koma. Tilbúin? Já, við erum tilbúin í streyminu, bara bíðum eftir að fá að sjá tölurnar. Fyrsta sæti, Ólífa Klara með 3031, annars sæti Marga 2999, Linda er í þriðja sæti 2972, Hafdís Pála er í fjórða sæti 2881, Særós Erla er í fimmta
2842, Guðbjörg Harpa er í 7. 2805 og Báralíf hendur sér upp í 7. sætið með 2800 slétt. Stemninga er í 8. sæti 2761, þannig að þær áttu að fara hérna í undanúrslit á morgun. Guðni endar í 9. sæti 2713, 48 pinna frá bröttinu. Sigga Klem er í 10. 2698, Nanna Hólm 11. sæti með 2685 og Bára Ágúst er í 12. sæti með 2678. Þannig fórum sjóferð þá eins og segir og við ætlum að fara hérna klukkan 5 á morgun í milliriðil karla og kvenna. Þannig að hér í þessu streymi á konunum og þakka við kærlega fyrir samfélgina og áhorfið í kvöld. Áttur ásakið sem leiðandi í myndavélina þarna eiginlega svolítið í byrjun en þetta blessaðist allt saman. Hörkuspennandi, sannast enn og aftur að þetta er ekki búið fyrr en þetta er búið. Aldrei að gefast upp. Taka að gera þetta bara, aldrei að hætta. En takk hérna mér í kvöld, sjáumst og heyrjumst á morgun.